Mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwamenda atongoi ma ngalĩko ya Linda Mwananchi kumanwa na mwĩkanĩsyo wa ndeto sya ndumano kwĩ mũtongoi wa kyama kĩu, Oburu Odinga, aiweta kana namba nene ya atongoi kyamanĩ kĩĩ kya ODM nĩmetĩkĩlanĩte na ũtongoi wa Oburu, ũtwi ũla ũkũweta kana nĩ wa aingĩ na nĩwaĩlĩte kũnewa ndaĩa. Nassir yu nĩwamwenda mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Edwin Sifuna kwĩthĩwa na mũũngamo mũlũmu ethĩwa nũkwenda kuma kyamanĩ, na vala ĩngĩ wooneka aitetea vanene atongoi ma ODM kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ kwa kumya myanya ya mawĩa kwĩ amũika, kũthĩnĩkĩa mathĩna ma itheka na kũmatetea Akenya maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Angelina Muse ena maũvoo. Aineenea ngalĩko sya Jomvu, mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa atongoi ma Linda Mwananchi wa kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa mũtongoi wa ODM, Oburu Odinga. Sasa tuko na ndugu zetu wengine ambao kwamba wameona ya kuwa kwa sababu wao hawako katika nafasi, wanaweza kutukana Daktari Oburu Odinga. Mimi nawaambia, heshima si utumwa. Heshima si utumwa. Kama sisi wengi tumekubaliana ya kuwa Daktari Oburu Odinga ndiye kiongozi wetu, wewe ambaye kwamba ni mchache, ikiwa humtaki Daktari Oburu Odinga, tunakuheshimu maoni yako, lakini nenda kando, wacha sisi wana ODM tuweze kuendelea na safari yetu. Nassir nũkũweta kana atongoi aa mayĩ na agenda ya kũmateea ene nthĩ, aweta kana mena ũthasyo wa kuma kyamanĩ kya ODM ethĩwa ti eanĩe nĩ ũthũkũmi wa Oburu Odinga. Tunajua wazi ya kuwa chama ambacho kwamba mko nacho ni gani, na karibuni itadhihirika. Wako na chama yao ambao kwamba wameform tayari. Sisi tunawaambia kama hawana sera, kama hawana sera, wajaribu kuuza sura. Unajua kuna wengine, President juzi aliwaambia wafanye mazoezi na wale vyakula kidogo vya rotuba, wameinuka na wakasema ati rais anawatukana. Sasa jameni, kuambiwa kwenda gym unatusiwa kweli? Kuambiwa kwenda gym unatusiwa kweli? Kavindanĩ kau, Nassir nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa atongoi aa ma Linda Mwananchi kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũweta kana atongoi ungu wa silikalĩ ya ũmwe kana broad based mayĩthĩĩtwe maisukumĩĩsya kũthĩnĩkĩwa kwa mavata ma ene nthĩ ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ. Na mimi nimesikia ya kuwa wanajaribu kuongea ongea katika mambo ambayo kwamba tunawaambia yale tushayafanya hapa katika Jomvu, title deed ambazo kwamba zilikuwa zimekaa tangu wakati wa ukoloni, title deed tumekuja tukazitoa hapa juzi. Hapa hapa Jomvu, watu wa Owino Uhuru, title deed naja kuwapatia title deed zenu baada ya kufanyiwa mambo ya adjudication. Kila mmoja awe na title deed yake katika maeneo hii. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.